folem Voes blong Manples blong save abaot olgeta developmen we hemi stap hapen raon long Vanuatu, wetem hos blong yumi, Trevor Reggie. Hello mo once again, welcome back again long wan narafala edition blong Voes blong Manples TV, and mi sure se yu stap enjoem olgeta previous edition we i stap kamaot finis, long olgeta episodes we hemi stap go. Insaed long disfala spesel program, bae yu kam blong yu lanem wan niufala samting bakegen we hemi save stap blong sevem laef blong yu, mo also sevem laef blong wan fren blong yu sapos hemi stap long wan emergency. And insaed long program ya bae yumi toktok nao mainly long saed blong importance blong yu mas gat sam smol save long saed blong karem olgeta skills long first aid. And yumi so fortunate blong save gat wan instructor blong first aid we hemi stap wetem yumi insaed long program tede, we hemi Mrs Jane Lecoq, we hemi stap olsem instructor blong Nightingale Medical Service, we hemi stap provaedem nao olgeta trening blong first aid long olgeta pipol we oli stap kam. But bae yumi stori ya nao mainly long why yu sud gat smol save long saed blong save karem olgeta skills ya, and also bae yumi tokbaot yumi sam long olgeta basic samting we yu save mekem long olgeta fesfala stages we sapos wan emergency hemi kasem wan long olgeta friends o family blong yu sapos yu stap long wan emergency. But fastaem, Mrs Jane, tangkiu blong yu save joenem program, and mi welkamem yu blong save pat insaed long stori ya blong yumi tede. Tangkiu. Tangkiu tumas. Also mi givim smol introduction finis i go, but hemi bes yu givim smol brief introduction fastaem i go long ol viewers blong yumi, blong oli save lelebet smol abaot yu bifo yumitu statem stori ya blong yumitu i go. Okay, nem blong mi Jane, and mi ranem Nightingale Medical Services, and mi stap long Vanuatu long 32 yia nao, and insaed long 32 yia bae mi wok long plante difren ples, but for the last 10 yia bae mi fokus plante long first aid. Mi rili gat wan bilif se sapos yumi ol man Vanuatu, yumi lanem hao nao blong yusum first aid save mo skil, bae yu gat wan janis olsem we yu talem, blong sevem laef blong wan man. Maybe hemi wan fren blong yu, wan famili blong yu, maybe hemi wan strenja we yu jes kam akrosem wan aksiden o samting, ya. So first aid hem nao, hemi fesfala samting we yumi eniwan yumi mekem blong sevem laef blong man. Okay, gudwan. Tangkiu tumas. Hemia yu harem smol brief introduction we Miss Jane hemi givim. And mi sure se bae moa yu go insaed long stori ya, bae yu kam blong lanem moa abaot olgeta interesting samting we yu tu yu save mekem blong yu save sevem laef blong samwan. Yumitu go insaed nao blong stori ya. Sapos yu save tokbaot smol long olgeta viewers blong yumi, wanem hemi sam long olgeta importance, why i nid blong bae yu mas akwaerem sam long olgeta skills blong yu save lanem sam long olgeta save long lelebet long olgeta skills blong first aid blong yu save sevem laef blong samwan. Mi ting se even sapos yu jes tingbaot long evri wiken, hamas aksiden hemi hapen long Port Vila we yumi aware long hem, but mi sure se around the country long yumi. And yumi luk se hamas man hemi stanbae, hemi wantem givhan, be hemi no save se hao nao blong givhan. Ol samting blong first aid hemi no had tumas. Yu kam insaed wan trening finis. So yu luk finis se, no, taem we yu atendem trening, hemi no difikol blong lanem wei blong manejem wan difren kaen emergency. And yumi kavrem fulap difren kaen emergency insaed long ol trening. So, you know, yumi no gat rili wan strong emergency services long kantri hia. So hemi stat wetem yumi evriwan, we yumi jes, sapos yu kam akrosem wan aksiden o olsem we mi talem, maet hemi hapen insaed long haos blong yu, jos blong yu, komuniti blong yu, o maybe bae yu wokbaot mekem wan praevet samting, and then yu kam akrosem wan aksiden. First aid hemi givim skil mo save blong yu hao nao blong wokem ol man long difren kaen emergency. And hemi rili wan impoten samting from fulap emergency, yu ded hariap sapos wan i no givhan long yu. Yu no gat taem blong tingbaot, yu no gat taem blong kwesten. Wanwan taem yu no even gat taem blong singaot long ambulans i kam. So mekem se yumi ol man, yumi mas save hao nao stretewe. I no gat delay. Taem we yu delay, taem we yu slo tumas blong rekognaesem emergency o blong aksen, be hemi taem nao we man i lusum laef blong hem. Gudwan, tangkiu tumas. Wan long olgeta jalenj we mi stap luk hemi hapen nao, mainly taem ol emergency olsem hemi hapen, ol aksiden, hemi lack blong knowledge olgeta pipol oli gat. Sam long ol situesen hemi hapen tu, sam long ol pipol we oli qualified blong praktisim first aid skills, oli no stap araon. But i gat ol narafala pipol we oli stap. Wanem hemi sam long olgeta fes steps we yu save mekem we maet yu no even karem eni trening long first aid, but yu save step in blong yu helpem samwan we hemi stap insaed long denja? Yes, wan gud kwesten. yumi insaed long first aid, yumi folem wan plan, yumi folem wan proses. But sapos, blong ansarem kwesten blong yu, sapos yu luk se situesen hemi sirias, fes samting yu nid blong kolem ambulans. Yes, hemi oraet bae yu kolem, what is it? Port Vila Hospital. But hemi probably moa gud sapos hemi sirias, bae yu singaot long ol expert blong emergency, hemi paramedical. So 115 hemi namba blong singaot long paramedical. So even sapos yu no sure se hao nao blong wokem olgeta, yu singaot long ambulans, hemi kam hariap. Yu we yu singaot long emergency, bae yu no nid blong wari long saed blong vatu o samting hia, yu wok wetem paramedical. From paramedical, wok blong olgeta hemi blong sevem laef, olsem yumi long first aid. So yes, mi wantem givim sam infomesen blong hao nao yu wokem, but mi tu mi no wantem jes talem se hemi simpol we yu jes mekem this one or that one without any knowledge, huh? So really, I guess rekomendesen blong mi, yu trae blong kam insaed long wan first aid training. Mi mi trae blong mekem se first aid training hemi available blong evriwan. Yes, mi mi base long Vila, but mi go long Tanna, mi go long Santo, mi wokbaot plante finis. And mi prepared blong wokbaot yet, blong givhan, blong provaedem training, blong wok wetem eniwan, ol mama, ol youth, ol church groups. Mi no kea se hu ya, even ol yangfala pikinini. Hemi taem blong stat blong givhan, blong trenem olgeta, blong lanem olgeta, blong hao nao blong react, huh? And how to recognize. Recognizing one emergency is one big part, Trevor, of, like, knowing when to call that ambulance, when to think, yes, mi mas take action. Gud. So yu harem, hemi tokbaot smol abaotem wanfala kos we hemi stap ranem, ol trening we hemi stap givim. Bae yumi go insaed nao blong storian wanem exactly bae yu save kam sapos yu pat insaed long Nightingale Medical Service training olsem blong karem first aid. Bae yumi givim hem smol taem blong bae hemi talem long yu smol abaot wanem kaen sam long olgeta training we bae yu save karem taem yu kam enrol long wan long olgeta classes ya. Okay, the most popular training, popular mi min se long ol employer we hemi glad blong sponsor o wanwan man hemi kam. Yu save jes kam yu wan, yu no nid blong wet kasem taem we bos i sendem o long wokples o samting. But hemi 1 dei training. And usually hemi wan 8 hours. And insaed long 8 aoa yumi wok had we had blong mek sure se evri man insaed long training hemi not jes harem toktok blong mi, blong saed blong hao nao blong wokem, but got janis blong actually praktis. Bikos taem we yu yusum han blong yu insaed long training, blong lan, bae yu rimembarem gud, redi blong wan real emergency. So mi givim fulap ol practical experiences insaed long training. Mi trae blong provaedem ol difren opportunity and difren example blong ol difren emergencies. So we tokbaot man we hemi ded, hao nao blong pampem chest blong olgeta, wanem ol steps hao nao blong recognize se i ded, and then hao nao blong wokem hem. Yumi tokbaot olgeta we hemi go half dead, and yumi mas yusum ol special care and protectem paep blong win blong olgeta. So mi lanem olgeta hao nao blong tanem man i go insaed long recovery position. Then we go on to shock, bleeding, bun i brok, spinal injuries, twist and turn, in English, sprains and strains. And then mifala mi flatem asthma, sot win, and allergic reactions. Hemi ol pat blong wan special unit developed not just for Vanuatu but internationally. So hemi wan international level 2 qualification, and mifala mi folem plan blong olgeta blong mek sure se yumi ol man Vanuatu, yumi no ting se jes from yu stop long Vanuatu bae yumi no got raet blong same level, same quality, same standard of training. And that's what Nightingale Medical Services focuses on, is standard and quality training. So evriwan we hemi kam insaed, hemi responsibility blong mi blong mek sure se evri participant hemi rijim mak long standard here long level 2. So that's the most popular one. Of course, there's 3-day training, 4-day training. I go long difren level. Mi mi trenem ol staf blong Air Vanuatu, and olgeta go kasem level 7. Wow. Bikos insaed long wan plen, i no possible bae yu jes hand over long ambulance, a? So yu mas holdem taet olgeta, yu mas save hao nao blong wokem. So ol level hemi go wetem difren nid tu. But level 2 hemi wan really comprehensive, wan really gudfala level blong statem man. Usually olgeta we hemi kam insaed long trening here, hemi inaf tu blong mekem se hemi tekem interest nao. And so hemi, afta we hemi kam insaed long trening, got fulap kwesten. So even mi provaedem wan Facebook page wetem nem blong bisnes blong mi, Nightingale Medical Services, but mi yusum blong trening. And so bae mi trae blong adem sam niu samting evri wik blong interes blong olgeta we hemi folem mi o we hemi studen bifo blong kam insaed, o even olgeta we hemi no gat janis blong kam insaed long wan trening. Mi wantem provaedem different opportunities, different ways blong givim save blong man. So videos, clips, things like that on the Facebook page, to, yeah, as I say, try and help anyone. Maybe yu kam insaed long wan trening and then yu gat interes blong go aot, toktok wetem komuniti, toktok wetem smol grup blong serem save blong yu, serem ekspiriens blong yu, and then you use those clips on the Facebook page blong givhan blong trenem ol nara man. Hemi hop blong mi. Nice. Yeah. During long las 32 yias yu stap go araon long sevis blong first aid, wanem hemi wan observation blong yu nao yu luk pipol oli tend blong react taem emergency hemi hapen, we yu rili wantem stresem nao sam long olgeta important things we pipol hemi sud mekem hemia o hemi no sud mekem taem wan emergency hemi hapen? Yes, I think insaed long first aid yumi gat wan smol motto we yumi talem se eni samting we yu mekem long taem blong emergency, hemi wan samting bitim nating. And taem we mi fes kam long Vanuatu, mi misandastanem ol emergency smol. Mi ting se ol man Vanuatu hemi no rili wantem givhan. From mi watch hamas man hemi stanbak, hemi wantem kam klosap blong lukluk, be i no gat sam we hemi statem aksen. Wan observation blong mi throughout long taem we mi stap insaed long Vanuatu, hemi olsem we mi talem, mi konfius faswan from mi ting se man Vanuatu i no gat hat blong givhan insaed long wan emergency. And mi no rili sua se why nao fulap hemi kam, be i no gat wan hemi wokem sikman. So then bae mi se, okay, mi mas askem sam ol fren blong mi. Askem se from wanem, and hemi talem long mi se, no, Jane, mifala mi wantem givhan, be mifala mi no save hao nao blong givhan. So hemi mekem se mi realaes se hemi no wan samting we perhaps insaed long yang learning blong yu, yu gat save. Maybe wanwan mama, wanwan papa, hemi learnem pikinini long saed blong taem yu gat soa, yu mas mekem dressing o sam samting. Be big emergency, yumi no rili gat tumas save. So I guess really the only way blong genem save is to try and join the training. At the moment we're running a special because mi wantem trae karem daon praes blong mekem se moa man hemi kam insaed. So, and even if yu no gat vatu, stil yu kontaktem mi tru long Facebook page, tru Messenger. From mostly evri training, as long as mi gat a few man we hemi pem fee, then bae mi pusum ol narawan fri i kam insaed. So mi rili wantem se evriwan, yu gat wan janis blong kam, maybe not right now or maybe sometime in the future, but plis yu no fraet blong kontaktem mi. From sapos yu gat interes, bae mi gat interes long yu tu. I wanna help you. Gud. Yu harem hemi stap ofarem nao help we hemi save givim long yu tu, blong givim sam long olgeta save blong hao yu tu yu save akwaerem, blong yu save sevem laef blong samwan. As yumitu stap kam nao blong ranem of storian blong yumitu, yu save storian smol, promotem lelebet abaotem Nightingale Medical Service and hao samwan bae hemi save get into contact long yu, olsem yu mensenem Facebook page finis, but kontak namba olsem hemi save kolem yu directly blong toktok long yu. Promotem lelebet wanem Nightingale hemi stap ofarem, and then yumitu endemap storian blong yumitu. Okay. So Nightingale Medical Services, mi statem hem taem we mi fes kam long Vanuatu, and fes samting long sevis blong Nightingale, hemi rili blong go insaed long haos blong ol man we hemi harem nogud, we hemi no want go long hospital. So mi go insaed long wanwan haos, wanwan patient, and mi lukaotem olgeta. Especially olgeta usually we hemi dying, and bae hemi fraet blong go long hospital, bae ol famili hemi kontaktem mi. So hemi starting place. But then tru long taem we mi stap wetem insaed long different areas blong health, mi stat blong recognisem se emergencies, first aid, it's really wan area we Ministry blong Health hemi no rili adresem. Yumi no gat eni narafala wei blong lanem save mo skil blong first aid. So mi mekem misin blong mi nao blong openem trening hia. Mi laki from mi gat wan trening fasiliti long haos blong mi long stad. But olsem we mi talem, bae mi glad blong wokbaot plante. Las yia mi go long Tanna, mi go long Santo, blong trenem ol praevet man insaed long hotel, insaed long tourism, we wan hemi jes kontaktem mi. So yes, Facebook page blong mi, Nightingale Medical Services, Hemi probably easiest way blong kontaktem mi, just message mi, toktok mi. You can also ring me on my mobile phone, 7745336. Really, I don't care how you find me. Askem kwesten blong nara man long Facebook, hao nao blong faenem Jane. From mi mi wok long nursing school bifo, so i gat fulap olgeta we hemi save mi. Mi mi ranem Pro Medical bifo, manager long station, so gat plante we hemi save mi. And so mi hop se evriwan hemi faenem wan wei blong faenem mi, blong mekem kontak. And also we mi talem, even sapos yu no gat vatu inaf blong pem fee blong kam insaed, we yu luk se advertisement hemi talem 7,200 blong wan man blong wan dei training, yu stil kontaktem mi and mi faenem wan wei blong givhan. Bae yu kam insaed fri wan. So that's what I really want to do, is offer everyone. Tangkiu tumas, Mrs Jane. Yu harem hemi tokbaot nao long yumi importance why yu sud gat ol kaen skills olsem. But bifo yumi endem program, bae yumi wajem few long olgeta participants we oli bin pat long wanfala training we hemi bin hapen long wanfala naet. And bae yu harem olgeta tu oli givim feedback blong olgeta concernem training we olgeta oli karem, and confidence we olgeta tu oli gat long hem blong oli save sevem laef blong samwan sapos oli kam akrosem long wan emergency. Wanem we mifala stap demonstretem long ofisa, hemi taem yu stap long wan ples we wan fren blong yu hemi kol wan aksiden we i katem han blong hem, o wan samting i katem han blong hem. Hemia nao hemi wei we bae yu save act, yu hanlem, yu go, fes samting yu mas mekem hemi yu go yu askem help blong hem. Yu mas askem hem se hemi nidim help yu. Sapos hemi se yes, hemi nidim help yu, so hemia nao hemi ol procedure we yu mas folem. Mifala i kam wan grup, mifala bin kam long Lanai First Aid wetem Jane antap long Nightingale Medical Services. Long session tede mifala i lanem hao blong tritim man we i kasem shock. Wetem hao blong kerem man we hemi gat bleeding, mifala i lanem nao ol different stages blong bleeding, whether hemi kamaot long artery o vein, mo blong luksave se hemi critical o no. Afta training ya hemi helpful from olsem mifala we long saed blong sports, so se ever i gat wan injury o wanem, sapos olsem mifala we mifala stanap raon, mifala tu mifala save help blong mek sure se man we i kasem injury hemi oraet nao i stap. Yu traem bes blong yu blong yu save kam karem wan training olsem ya. Tru yu neva save bae yu stap wokbaot long rod wan taem bae wan samting i maet hapen, bae yu save helpem man. Wetem hemia, tangkiu tumas blong yu save folem program. Yu pasem wan gudfala taem, and yu tekem plante extra care. Folem Voes blong Manples blong save abaot olgeta developmen we hemi stap hapen raon long Vanuatu, wetem hos blong yumi, Trevor Reggie.